da se putnik ti ja den u Smilovci zatekal i muziku glasnu čul, pa bi si okal. Male, male, teđu svadba, ženidba, udadba. Jela mori neka se veseli, daj Bog na mladenci i svatovi sreću im udeli. A sahrana je. Prestavil se deda Kola, 87 let. Dojde zeman da se varka i putuje na drugi svet. Al pre toga stari svirac okupil je svoje kćeri i amanet ostavil im da se mrtav ne udzveri. Deco moja, vi me znate. Nema meni večnog mira bez muziku da mi svira, neću tužne da me prate. Sa strubu sam drugoval, uz trubu sam tgoval, te kaminu cel mi vek, truba hrana, truba lek. Pod zemljutu kad me butnu, oču trubu u sanduku i plek bandu da mi sviri, dušu moju da namiri. A te stoje stvari, zboruval je Kola stari, kamenov Kola, trubač Smilovsći, zboruval po Šopsći, da se ne zabovari. I seg, brat mi, da se priča malko skrati. Istova selo Dragovitu, muzička ga banda prati. Perča tepa dudučeto, a saltir u trubu, u tupana tupanđija svire starom drugu. Tepaju mu marš na drinu i trojanće na vodu pošla, ali posle kada meznu i onode, pa kad pinu i račicu koju bunu i za pojas možda grunu. Ne ljuti se deda Kola, to vamu beše zadnja želja. Pak i ko, sahrana li bez trubača, bez tupana i duduka, bez veselja,